Tus mas tus mas ti. Ntawd qhov pob zeb huv. Pob zeb tiag. Ntab na yog. Muaj ceem tiag tiag. Deeg ti nkaus tej no li. Dej npau npuas tej no thoob plaws. Ua yuv. Muaj ceem tiag tiag. Tua mas ces haib mus no. Deeg, dej npau npuas ti nkaus tim no. Ntses tuag tim no. Ntses txav maj tuag tim no. Muaj ceem tiag tiag. Tuag puag nraud. Tuag puag nraud. Muaj ceem tshaj plaws. Cas teej no txog nrad mas ua tuag mas. Tsis tob, thaub koj tsis ua kom tob es. Ua yuv. Muaj ceem tiag tiag. Ntag lub npua hauv loj loj tuaj. Poog. Ntses, yog tim no. Cas zoo faib ncaj ncees li sub. Zoo faib ncaj ncees li sub. Tus no na, muab khaws tag nrho li. Cas zais ob tug loj sab tod. Puag tod li. Cov muaj tus loj sab tod thiab ne. Saib soj, tus ntawm no zais ntsaws qab hnab, qab phib xab, muaj twg pom. Puag ta ob tug, tus tseem khuam twg tag na, khuam ntawd los khuam puag ta. Ob tug loj yog. Nyiag lawv ib tug muaj ib lus ob lus tus. Puag daim, puag daim. Ua cas tshuav ib tug pem thiab. Pem tej zaum yog kuv nyiag pab yog. Thaub no ntag. Ua cas ib tug qhwv nab yam no tas, thaub tsom koob ntawd nyiag thiab. Loj tas li. Tuaj ntses cov pas dej no, dej ntsiab si puag pem los. Cas ib yawg luag ib lub dab tsi tid.